আজকে বিশ্ব আদালত রোহিঙ্গাদের সপক্ষে রায় দিয়েছে। এটা মানবতার জয়গান হয়েছে। এই আদালত এই রায় দেওয়ার জন্য তাদের আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি। It is a victory for humanity. It is a milestone for human rights across all nations. এই রায়ের ফলে আগামীতে এই নির্যাতন, genocide, ethnic cleansing, এগুলো আগামীতে বন্ধ হবে বলে আমার বিশ্বাস। এই রায়ের ফলে মায়ানমারের উপর শুভবুদ্ধির উদয় হোক, এই আশা করি। এবং এর ফলে মায়ানমার যা বারবার যা আমাদের অঙ্গীকার করেছে যে তারা তাদের লোকদের নিয়ে যাবে, এখন তারা তাদের লোকদের নিয়ে যাবে বলে আমার বিশ্বাস। সেই সাথে তারা আমাদের কাছে অঙ্গীকার করেছে তাদের সেফটি এবং সিকিউরিটি দেবে। আদালতের রায় তাদের safety and security দেওয়ার জন্যে বলা হয়েছে। এই রায়ে রোহিঙ্গাদের বিজয় হয়েছে। তারা এখন safety and secure অবস্থায় তাদের স্বদেশে প্রত্যাবর্তন করবে। এই রায় হচ্ছে ওআইসির ভিক্টরি, আপনার গাম্বিয়ার ভিক্টরি, বাংলাদেশের ভিক্টরি এবং বিশেষ করে মাদার অব হিউম্যানিটির ভিক্টরি। জয় বাংলা। Yiántu hoddin óiye de ekkán bicí awaz soler, ziyán niki Bangladecót manúic zaiyóre bazi zargói, immigration or mazé sual kitabor in juab di no farer. E halotor mazé manúic bicí perecanir mazé asé. Toi ekkán bosarot ziyán niki Bangladecór Hasina, Sheikh Hasina ye ekkán passport istilam goijjé, ze passport gua electronic passport, digital no. Ze electronic passport honó decór airport or mazé gólte nize kúde nize immigration nize gorí, nize góli fare. Bangladece awwal intilaqa ka awwal dawla fi sharq junub Asia. Intilaqa óiye Bangladecór mazé, 118 wán decór mazé, fura world or mazé soler. Toi Bangladecór plan deki, zin decór baáre asé, forbaci buli hoó, itaráre age dibar tarár plan. Acá gorír zedún maincé passport loiyóre toklifot asó, dukkót asó, tará passport ibá faiba buliyóre, ibáttu fura faida hásil gorí faribá buliyóre. Assalamu alaikum.